cadukan. Oh iya, ini mertua saya, Ibu Erlik. Ini caranya nih. Kamera depannya mana? Coba. Pengalaman barukannya sebelumnya ngapain aja? Saya tuh sudah berpengalaman sebagai ART di kota-kota sebagai ART di mana-mana di kota-kota besar. Anjani Lover. Negara. Majikan saya dari artis beken. Mana Anjani Lover? Ini kita Anjani Lover. Ini YouTuber Aryuda Channel. Jangan lupa follow YouTube-nya Aryuda Channel. Aryuda Channel. Kalau ngasih bintang pasti 5 star plus karena maklum bintangnya cuma sampai 5 jadi dikasih plus. IG saya tomi.adria. Ini orangnya penuh semangat ya. Saya suka. Di keluarga saya keluarga besar. Saya dan suami saya punya 2 anak dan lalu ada bapak mertua dan ibu saya dan juga ada adik saya. Gimana Mbak, nggak ada masalah kan kalau misalnya ngurus keluarga besar pasti betul. Belum madam, saya pernah bekerja di keluarga yang lebih besar lagi. Oh gitu. Ya udah, sangat bergabung di keluarga kami. Mulai hari ini. Foto lagi diliput, ntar kalian masuk di YouTube-nya Bang Aryuda. Halo, selamat siang. Ya, saya sendiri. Aryuda Channel ya. Sudah beli donor. Oke. Ya, terima kasih infonya. Ntar saya ke rumah sakit. Ini dari mana semua? Iya. Terus? Ini kan buat masyarakat. Si Tommy boleh ledek-ledek. Tom pengen Tom. Aku masuk ke klub dulu. Damai. Udah damai. Enggak di Kalau tadi kan iklannya masih kayak Masalah. Ini kenapa jadi promosi toh? salad. Salad. Neng, kalau mau beli salad sama saya juga, salad buah. udah pegang aja. Pegang bedaknya maafun kan. Nah, Aku udah punya. ya. Ini anak gunung. Ini anak gunung. Ini anak gunung. Masuk. Tapi tetap pede. Yang penting pede. Dia suka nanjak. Kamu pedenya halo, ngalahin semuanya yang sini ada. Cuk, pegang. Pede banget, mampus. Sampai ngabisin pedenya di doang. Ini terlalu pede Tom. Harus ngalahin pedenya Mince. Dia kangen. Diem dulu yang cepu itu ternyata sahabatan. Iya, informasi. Mince tahu di dong. Kalian tahu ya. Ya. HP gue harus gue matiin deh. Gue kan udah bikin telepon. Guys, ntar nelfon lagi ya. Gue mau pakai handphone buat syuting. Mania, titik Mania. Oh iya. Foto dong kan, please. Dah. Teman-teman kuliah. Jangan lupa mampir di channel saya, Muhammad Tommy Adrian Channel. Caduk channel. Deo enggak? Om Amat ini. Kira ada apa? Itu dibersihin kalau bangun tidur teh. Gede harusnya.
udah tabrak. Ya tabrak. Dua. Coba latihan. Datang aja. Dapat Tiran kalian sama kayak gitu ya. Aunty Pak, lihat ini ada berapa sih Pak? Oke, terus berapa? Papa kok sama mama kayak gitu? Papa sama mama lagi berusaha Auti like ya oke. Nah, gue lupa dengan mama seperti sebelum bantu. HP-nya mana bawa ya? Apa ya? Yuk anak-anak. Yuk anak-anak cut on. Hari ini Aunty Peggy Lagi berguru sama vlogger, youtuber ya. Youtuber. No, YouTuber Lagi berguru aing. Libur. Mau waving. Sepatu gua udah ada, sepatu terus tongkat apa segala macam. Drigen 2 udah standby, alat masak segala macam ready. Hah? Gak tahu. Tanggal 10 aja. Oh ini tembus kan 52 ya, 44 68. Kok tembus di atas 52 ya, gue masih di sini. Pede sih cepet ini. Sayang banget ya anjing. Nyesel aing. Yang TikTok itu yang viral kan. Yang main TikTok itu. kesakitan mereka Siapa di bawah kesakitan? Si Kian nyamperin tuh abis Alvira. Sampai akhirnya digendong. Jawabannya. Muncul tuh dapat tuh di bawah. Di bawah mancing mau maju. Ya. kalau ngecas di masalah nggak bisa spin. Buka tutup itu. Tambah. Ini aman masuk dalam. Kasih lampu.